pa ia mau lungo de o te nei ta watu fio ma si pa dia fio ma tola te banga se fo pon fasi fio ma ia vai ma ta tu fa mo moe sa lupe o te ta lo fa tu foi li pa ia man manu le ni tau ni molua e ma ia se leo le tai mi o sola o lo ta tu fa mo moe tanto fama mainga mai tanto malo ya mesi foi ya tanto pana ya mai tanto team Samoa. Today's purpose is to hold a short ceremony to acknowledge the contribution by our government, the government of Samoa, our partners, and to say farewell to the rest of our team Samoa who are on island. Ya ia le tua na ku fa so tanto o ia mai le ni tai au fo tai au tofa tangi ala ko nei taimi ona sa nola ia ma molin tatu taulanga pa ia sungai le fa velinga taulanga ai tula ia tu ma ava fa alo nei o tuala fa yumu Matthew Maya ia au ona tongo tatu fista talonga ona se yu taina le vai fe ma o so wina le pa ia tele malu maulunga o sa fa ngasa moa le yung malanga loa ai le ia fea lape o e sala se ngana wa e faitasa moa o le au mala tu lona lapa ia o ainga mala tu tama no tama fo i mala tu ainga aingo tupu aingo nofo aingo papa e se yu fa tu lo le tu rangi le sua ma le mai fanua sa ole ma le lau sa ngua o fo mai tu rangi tu au mala tawa fionga mapu ia e whare fu la au la matasi le whantui mara waa to to o whare ura ma upu i le manua tele tu launa pule mtumua ya a fo i tu au mara taua nei tu langi a inga le tai mara waa o fo mtilo ia ia o te onto Samoa e leto e o ia ise leo le nei vai vai ta lolo lau pa ia Samoa ai mangalo se leo la o tu ona o te moa i whapai maru atu, i pa ia o reo whainga wenga ne tua, e wale se sura o suma i whapengainga a taurangi, Reverend Hussain, so o mai le whakasā, sa o whata suma i suma i whapengainga. Whio lau whionga i le sui pānmia, lau whionga tuala te vanga Josefo Bonifacio. Whio fwoi lau whionga le Living Star o matanga wenga o talonga maranga oa, mō whiwhianga o tangata nu o Samoa, lau whionga lau tia manu, Matthew Ringo Purcell whapea le purenga. Whaurunga o matanga wenga, whapotoma tō maoti. Whiora o whionga le presidente o Sasno, sui fo i a komiti whatono le socio talonga ma komiti Lori Becker i Samoa nei. Whainga paanga le Sasno, National Bank o le Whatupo Samoa, le tātou au, Team Samoa, malanga purenga. Ya, ele ia roa le te maloa mai te pulono ma matalia le tātou pokalame i tātou patipatia le rofo ma le anga lei o tātou tāpau siri le rangi le e tau le awa ma le whararo te panau atu ai lau suma le whawhengainga Reverend on sai so ti te ia tātou samina ma le whararo le subsidia fatil bio tulo le so na tal le insana lo fato ba ai fare ai te fanta lo fan quindi so formal ma lo in su previsto e la vol a le sia le io le fermo su per via le fu il fermo in sta io le fermo il presidente e alle ma lo le piace au ta penna ya mo fa mo le te calmi tu sa è meglio ci tanto lo pito va ma aliama bio sua forman malo le tuol te maliano maliana tanto ai dentro fa per mai foglio ia tu mai ia wa wa talia tu ia tele tu ina tu lava oe se ia e fa manuia mai ya ma futa mai lo ngana pa ia e fa pa ia e fa man fa a to ina lo ma to fa to va
malele to falenga e ale nei sangi e ele e palela e la o fio ni viting no Yesu amen o te feita wina ni si ku mai le fio mo ie le tu e fai ma te yala falenga le fu ya fiafi Mele fengi tuai le tuso ke nese I lono ta o koe tō sumale lua koe lua sumale lua koe tō sumale lua ala o whaita wina na o ni nai whai pa whonga I a whiampa I ala tātou ua ia tu lai fo I lea ko ma avea nā vae tō lua ma ana o una whine tō lua ma ona atali e tō se fuluma le tō tasi ma la asi atu I lea sanga o ia poka wa ia ave ia te ila to ma moli atu ia te ila to ile tasi tu o le alia wa ave ina tu fo ia o na mea tu o fo ia ko to tasi wa ia fa nga tu o fo ma le tasi tangata o ina o I lo fo ia wa le ma lo ai ia te na pa ia tu le o ia I le fa inga o lona sui le pala ona se ele o le fa inga o le sui le pala ko ia ko ina o la fa nga tu o mai o fa be mai tu mai ia o a watali atu ia o te le tu wina lava oe se ia e whamia mai ia te whamia whamana malama masanga whaloloto a tili mai le ngango le tua le winga loto ana whiompa ia i tau whafonga tanto whalongolongo ia I le lefia tu maupe ia te ia lona vininga ne ia o le whamau lo amen whamau si whale ana I le sua whamalu le tua le tamale alo male anganga pa ia amen ua whape mai foi o ia tu mai ia a o tali atu ia te le tu wina tu lava oe te ie whamahuia mai a te eu koe lus ma leo sila sa o feita wina e whai matua e anga iai se vai menga o le lifia a o le au tua mafu whango le lifia a wane I fiu au ne fiu never give up le lalo langi le tātou te iai o le lalo langi o tau I vinga tau sinionga finau sa ili malo ai voi taimi e I foto ele ai le ola tau I le ale o matasi le futia ma le mele I sa I vinga ma tau mawhaina sa ule musu wha mai mai tau tolo to mumu ma nofo fo o linga ma ai o le fiu al fai longa le o le to I lalo popo ma le fai ina iai o le tangata tala ia e saume ia popo o le tasi leo le tala o loo mata te tele ai le winga ta wivi ma le natura fi nau o le tangata e le fi ngofi ai ta wivi pea tau mawhai pea se ia pale I manui e whana nau mai tama ia o loo ue ia popo le bulvai o e sau o le whai longa o le tangata e le lona lua I se mea ai manao ia mua le lava na ia whao ina ai le tofi o le uru matua o mai a esa e le ngata I le ua whape foi ona ia maua ina wha manuianga sa wha ngama e lona ta mao I sa ako o le ata di iu loto finau o le anganga ta wivi o le tangata e a fua ai o le sa ilimano le winga le wha adia ia popo ina uoko I patana rama nau le loto I le anga fine la titi o la pana ai ta lofa o le tausi whea ngainga le toe ina e peo na tutana uma le fitu tausanga o tautua tua vai I ala pana peta ua le o rasela ai o lea toi mana o la pana I le isi fo I fitu tausanga fai mai e ale mo le mau le tusta na toi fai ale tautua tua vai e peo na faia I le unua I fitu tausanga o mawai
O le manatua i le tele o tausanga. O le ato tua mato tina ina. Le amana ia foi. Le tau wha o le pole ala pana. Ai ua whai lama. Se ia o a ina malo whai. Tangeta i le fiu ngofie. Le whai ina ngofie i lui tau o le ola. Tara le sa whai tau ina. Mai a le ole. Tā penanga uma a ia popo. Ua le ngata ina. Vai ua ina me uma sa ia te. Au fa pena foi. Ona whaia se me alofa e o foi na atu mo e sau. Na ia avero na aina. Ma tuku i le isi tu vai o le a lia o ia poka. Ona toi foi mai lei le tonga ala mo. Au lan tu malolo. E le o manino le lei o le a tonua le mafuanga na toi foi ia poka. A ona tonga ala wapi le ana wha fesa ngai ai mane atu. Fesa ngai le whamatuanga. Wha fesa ngai i le tau i vinga ko ai e maus. Ai se. Se sui. Se sa ilia o le a le itua inga roto lo ia popo. E wha pei le wha tuatua o lo i le tangata. Awa foi. Wa le masino le tele. Ma le anoa i o whaungianga le tua. Ua fola ina. Mo whanau o tangata. I le na mia. Se tangata e fiu mo fie na te tau ave ina. Tangata e te le roto. Fi nau. E le fo ia. Se mea whingita. E le iroa ia popo le pua le la te whaafisanga. Whaate ia o se tangata mai a e sau. O lo tau ma whai. E whaha ole le ama ia te. E le fo ia le tamaloa. E le solo muli pe wha vai. A o whai le tau i vina. Whanga tua i le po ato aisa. Wane yo se le anga ia te ia malona ai. O le umi ia o whai le tau i vina. Na manino ai. E le o se tangata. O le tua lea la te whaafisanga. Na mauri malua. Ma tau pe upe ai sea. Manuia. E le au maua. E le ta taua. Ona toi mele ina. Na whate iara ai o ia koko. I le wangai mai le tai au. O setu atu le toi ina. A o le setu o le tangata. Ua papai. Ma wha manuia i ai le. Le whai rongo le tangata. Ua hae malo whaipa. E le i fiu i fi tāma whinga tāo leo. Tau ma whai pēr. Fi nau pēr. Tau i. O te le tu ina atu lava oe. Se ia e whaamanuia mai ata. E le tue ta ua. Lo ingo ia koko. Au Israel. A wae peo se li. Wa e fi nau i le atua atoa matangata. Ma ua e manu. O le a. Le winga. O le aua. Nei fi. Wa nei musu. Wa nei babeila le whātotua. Wa le fiu ngō fie. O le wha vai. O le whaia ina ngō fie. Le mawhauwha. Fi nau. Tau wiwi. Sa ili maro. Ai sea. Ma nino le. Ma matala ai le wa ai. I le ano ai o mea lofa. A le atua. O lo sa saa mai. Mo i tato. Le mana presiden. Mana pa ia tato. Au masi. Wha mo. Ia. O leo le tato. Motu maritaula. Whai maa pasta. E whai maa me foa o le sua whapele. O si o tato o tū. Ai mātou te le to ua o tō. Awa le mā ia te o tō. Le tato. Ai awa fōi. Le mā ia te o tō. Le atu. Ai sea. Le atu ala nā. Tō te le fiwa. Never give up. Finau. Tau wiwi. Tō le roto. Sa ili malo. Whai. So tato ai. Finau ni pine auro. Mo sa mo. Whai le mesi. Mo le tu. Ai a ova fōi le mā ona. E o. O vai. Fautu atu. O te nia atu e le pūlenga. Ma le tai malama. O le manongi fōi se ai. Po a toa i le telefoni. Ia ala i fō o le fia ia. A o le fiu. Tu fatas.
Teamwork makes the dream work. But a vision becomes a nightmare when the leader has a big dream and a bad team. Never give up. Boleh takut. Tu boleh tu maus. Lengan nona tu. Tu boleh tu maus. Te wifi fina ubea se ye e pal. Monta tu pale. Pini au mai dia tu. Le fio me ke risu. Le wala le sa ni le tu ina ye mani no ma malama. Le pupul. Ai ia tama te ile anga no ai o family yang ale tu e ala i lona lo fatu fai longa e antamia le tu e le fiu le tangata e wi ai na fingata ai na sa ili mai la na i ola we ma fa si no ana le mo tato a fai le fiu le tu i lona lo fa mai mo oe ma tato ia e le tatau fu la ono tato fiu e fai me sili mole di ngole se masih cepat untuk baca tu maia awal o te le tu wina tu la ko e se ye fa wia mai ata au ne efi never give up. Yesu amen. Seremos Mole vivo le tua tanto che pensiero. O Maia soma e ia pina u le wale le tawa uatau lo tato matua e au mai tato le tua manu malo sili ese mamalo matauti tupu maleli yoni o le tua na e wia yo mato faithful fantama so ali inga o le Yesu ina watuta i lu manaya le safu lau o lo tsu i la si ma fe au ai ale fa mo o le Yesu tama Mori mauna mai lo lofa malo wanga ni uia e go temi tau fiwai i ta pe nanga male fainga ta o le saili malo la mona ni ma fa le nganga pa io lo fio tau tolu ina ma o li dia le fa tau va ma le ngao ta pe nanga ai fa na o lo tu a ila to lo fainga te ta
ta pena ina o le nei fa mo mo te ma vi ia o le o mato feio I lumo ai no tu mo li mau ai I se tu ai na le tu ai na fa maon le tu ai mun wi ai ta pena ia fo le vi inga ma le fa le tamai la o wa le o mato fa o longo ia o fi mo ba e fa mana e fa malos ina ia fai na to a lo mato fa to wa ma te ngate fi na pe tau wivi pe tau ma fai sa I malo o nei fi mo fi a o le fa mai mai I fai ngata ma ngalu ma losi fotu mai ma fa fati mai I ta pe nanga le nei fa mo a dai Yesu Kristo fa ora ta ma tu wia fo yatu e ma fu ta fantasi oi wia e fa ma e le a to ta pe na e fu la te ye fi wai ma lo nai le mo sua te le tau a le ora te mu fai e le fai mo ta ma ya wai la wa le a to wa mai vai ma wa to la lo fai ina le tanga le fa ma fu ta ma la ta pe fa mai la I mato fai mato ko te ka ma los te ngat sa I malo e na wa ma a to ile to Yesu Kristo le ki to mato fa o le a sa o ni tu le e a le malo tama fa na a lo tu o e o papa au I sa mo nei ba la to ko si le lima ia tu no ma si o mato na e ta pena fantasi le nei fa mo a le malo si me le wani fi wani so lo mu tu ina tu ila o fio le ali ia mo le to ma mo le to fa ma le fa au tanga e fe tu na ia va ai ma a ya le ta kwa le malo a ya o fe na le tu o lo lu mai o lo tu lu mai la mai ona se yo la mai na ia ma tu fa na le li e mo fie fo la wa tu lu mo pe au e ma se fi ia fa na o la ta pena mai le ngano la fio manu tia lo la to sui fu le se ia tau lu il fa mo a le atu e fa tino ai ia ta le ma va to e mese o le ana ia ma lo la to fili ia ele fa mo fi a o se oso sa ili mano o le ta wa le atu ma lo ma to fa muere malo mai lava io nao se o lava ne ia ma to fa na la to uma o le an fa ta ile nei fa mo kama ia mau le fa tanga ma le uta e pale ta pena le fa mo le sa fola e na ia mau sa fo I mai le ai te la o la tuli ma tu ta pu ia ma pati ta oto le I ma tu te talo I toenga ma ta pena nga o toe a le nei fi ono si u I fa ta si mai I e marutia le fa to ba o le ma tu I wai le o ta pena nga le fa to ba o le ta pale la e la fio le I ga e fa te talo ia ta si ma te talo lilo o foina fai a pea lo lava fina ngano le o ia ma to te fa wa tu mo mai yo ma to lunga le manguia ma le file a o le lofa si Yesu Kristo ma to li ma fa o ma tanga ele mo si ma lo lava ngano pa ne ma so se yo fa ba amen. Be lo ni tanga ta fai ma fun ta muli o le pa ia me fia mo muli le nganga o fa tai o sunga le fai no tu lo sunga le fai fe au rever on sai so ia mo le taulanga pa ia o fa pe ona muli nei tai au ti mainga fo tuanga ala tau mo le fio pa ia le tua o le u fo la fo le o to tau ina no tanto tai au ma lo fa tai ma lo ti mai ma lo fo For information of our gathering here, Reverend Onsaiso has been involved in many national teams, especially in the sport of rugby sevens. More si fia no mago ni tau. O le ana tau leo fautua marti mai, martua lalo me sunga fa fenga inga. Au ta pena ni au mo ta longa fa bao mano. Leo we tolu niu, panga le u, le bate tea.
na sunga o sai o le taulanga pa ia lea malo whaatai o le matu talo ia tuma o mea taulanga ua whane atua wa le whenga ia i manga wenga ia i tonu lava o le la whanga meise ia whanau lau o whapeona tau tia mai o la tōku mai muia pere sa matu tala ua sa mia no visa ia se na lofa tau waa mo lau sunga ia walau sa mo le tari watu le ngā wenga ia meise fo i la ei o le tātou team Samoa malo whaatai. Masalo o leo tuta le sa tunu fono. I lei tu maua i parau ni sisipo, o wale maua lunga o le ni tai hao. Le lua afe, lua sipuma le lua, sa whapeo na malele ai, ma tinoa la fionga le sui pāmia. Le hipo le laulangi le toa Samoa. Great Britain o Peritania tele. Manuia le tau whainga tātou toa Samoa. Lua afe, lua sipuma le tolu, whapea fo ena sa noa ena fionga le sui pāmia o tā pena le tātou team Samoa. Ta longa o Pasifika, atu Solomona luafe, lua sipuma le tolu. Le nei tai hao, wa fio mai fo ina fio mai sui pāmia. Se i sa noa mama lele le nei tai hao, ia ware wha moe moe o tātou team Samoa, mo le Paris, luafe, lua sipuma le wha, ta longa o Olimpeka, ia tiao le hao ma whanoro. Na o fio mai sui pāmia, tuala te vanga, o sefo poni whansio, fio mai a mo lau sa kumara. Lau sunga e le taitai o le sauninga, Reverend o Sakso, ma le whakasai, sa lo fata. E fionga i le au mamalu le malo Samoa, e fionga le minista, o talonga ma ngā oa i fio tangata. O fionga o Mutia Manu, Matthew Ringo Rosau, sui o malu le Palemene, whaulunga o matanga luenga ma whala tonga tu ma oti o le malo. Tui ma malu o le komiti whaatonu o le Sesno, ma tālonga i Samoa nei, le fio mai o fionga Brestene. Pea whainga paanga o le tālonga. E pea fio mai nisi o sui tau loa o le tātou. Tālonga i le Samoa la o fionga tu o Pepe, Terry Warwick. Ma malu a whanga poto i nei, a uli le tangi ana no nei. O le a whati mana o ia le awana i malama. Le mele, i pa ia o Samoa poto. Le a fio tama ma ainga mo rātu tama. Le uso ngā pule ma tu moa, i tu au ma la taua ainga le tai ma wao. Ai alta poi mai mo mai al fale anu fu ya sua man vai funua fu mai tulangi sa ole male sa le angua mo le launiu le sai lua pa tu e motu to le fale lua matama mo tele ko po ia na Samoa o le o baru maunu ai le fumatia pa u ai matangi o lua nei tai ao ya me se ko le ia o le afioanga. Se dave maulu tutua le fio mai o alo sina. A fio fai fale o sale malasi. O rua mutua le fale tolu mo mai lepa. O le mea lea o te se li ai o wha pui la au tuvanu o wai fai tale pa ia mo le afia. Ai mangalo ia se tautolanga o no wao sa moa i tau. E leo toi pō malae o le tausanga le nei o le peka o wha i pālei wharani. O le whātumutumunga lea o tālonga i le laulangi atoa. Mai e iwa tālonga wanga wa ai Samoa mo le o le peka. Ma o se tūlanga o pito siri foi lea o na maulunga o le tala whasu hito o tālonga o Samoa. Mai lava ta siva wal fa talu no luai tau sinio Samoa i Olimpeka i Los Angeles i Amerika. O lea o tātou o i o maonga ma le vela o tālonga i ona tūlanga maunga. O tele ma tau sanga tau whainga o alo ma whanau. A wā whaalanga mai o tālonga whawao malo o le tātou team Samoa.
Ai mātau mai i le lalulangi o Samoa o se atunu pito i titi i lungo le whawhanua le lalulangi. Mai titi fo i rau whainga o na tangata nuku. Ai o whiwhiwhia mai alo ma whanau ta alo a wata alonga lo li peka o tausanga lua o lua wha e se tūlanga mawai. O Amerika, Saina, Peritania, Afrika, Asia, New Zealand, Australia. E whaitau miliona ma miliona o na tangata nuku. E whapena foi le tūlanga o lo lātou ta mawainga. E whaitau miliona tupe o lo tāpena ina ai ta alonga i atununga mawa. E ui lava i mea, ai sila Samoa. O le whinau ma le tauiri o alo ma nai whanau, whapea le tūlei ma le whaamalo siau a whaiaonga ma pulenga. A Samoa, e tutusa de le lava ma le saili māloa le Amerika, Saina, Peritania, Afrika, Asia, New Zealand, Australia. Tātou patipatia la le alofa ma le ana leo le li, ono nei tūlanga mawae o tātou o sia. O Samoa, e whaabai i le atua. O le aupenga o ki to sili lea o na tāua mo Samoa. Team Samoa o le au whiwhilia a Samoa. Le pai ai o poto le leitu la. Ai ala o sila ma lau whaafumanga Samoa. Lele e whaamailono sunga le aunga le atua. Tātou aweia le whaamua le tāpau sili o le lagi. O ia o le batei sau sili. O le whaia aunga o ta yulu. O tātou ta iala lea. Tātou te manu ai, i o na ao whai leo whai. A vea ia lo leo e whai mo fofonga tau ni muli. O le fionga i le au malu le malo Samoa. Papea le fionga i le tamaitai pa le bia. Le kapeneta ma le palemene. Le fionga le sulu le fono su tofia ma le bambalu o Samoa atoa. O te whapea atuai. Ia manuia lo tau ala whaiva, Team Samoa. O le a mātou whaia le whaiva o le wheko. O le a mātou tui atu le buri apupanga. A wala o seili ngā mālo. Ia toa o tau loto. Ia pōri uri o tau tino. Ai malama o tau wala. Ia maua pēr le ta alo whātau sala. Ma ia whai o tō awe fua Samoa i tā longa o lo whatau tai nei a le Olimpeka i Paris lua o wha. Manuia le au whegorega pa ia le atua o lo whale le manu manu o waso tātou manuia. Manuia tele lau tāpo inga ma manu Samoa o tō mana soifua a ia manuia. May I take this opportunity on behalf of the Honourable Prime Minister to convey our best wishes as our Team Samoa is about to depart our shores for Paris, France for the Olympics 2024. Reverend Onsaiso of the Efakasa, Salufata, His Highness the Samoa Head of State, Cabinet Ministers and Members of Parliament, government ministries, executives, the private sector, the Executive Board of SASNOC and Sports in Samoa, our partners in sports, ladies and gentlemen, talofa lava. It gives me great pleasure to acknowledge our Team Samoa here today and abroad as it enters into the top sphere of international competition, the Olympic Games in Paris 2024. Since 1984, when Samoa first competed in the Olympic Games in Los Angeles, United States of America, our sons and daughters of Samoa have been flying the Samoan flag high and with pride. There have been many accolades across many platforms of competitions, both regionally and globally, and we have seen strong and progressive results
by our national athletes against some of the world's best. In only a few weeks' time, the world will see Samoa's athletes and officials representing their small island from the Pacific with pride and joy. Let me take a moment to reflect on the comparative narrative whereby countries such as America, China, Great Britain, Asia, Africa, New Zealand, and Australia, where populations counts are in the millions. Compare that fact to Samoa's only 200,000 local population, where its athletes are being selected from. Secondly, the economy scales of such nations are in the millions of dollars, millions dedicated to sports compared to Samoa. Yet, as we have witnessed on many occasions through the years, Samoan athletes continue to perform, coupled with the technical support and prowess of management. They have earned great results for Samoa, both regionally and internationally. We might not have the dollars, but our faith is strong. Samoa is founded upon God. The same faith that has carried Samoa's stewardship and direction for decades and to this day. The same faith that will be our strongest weapon in Paris 2024. Team Samoa, distinguished guests here today, as we farewell our heroes and heroines, let us pray with all of Samoa that the Almighty Lord will strengthen our will and our resolve and give us success. On behalf of the Honourable Prime Minister, Cabinet, members of Parliament, and all of Samoa, wherever you may be, we wish Team Samoa the very best for the Paris Olympic Games 2024. May God guide you, protect you, and strengthen you in your journey to success. Thank you, and we wish you all the best. Manuel Malanga lau fionga le, Green Star lau Malanga, ia kala amatu tapua ia tu le lofa malanga tu le tua soifua. È stato battere ma no malele te noe lau fionga ne sui pandemia no fa fonga Samoa me se poi pa ia la silesio le mauta nei sunga fa fenga mal tanto hafia e au tima inga me se poi lau fa mana si au e o tanto fantasia ni tai au pa ma no fa tai mal mato talo na ia tu mau pean le inga le tua mai lau vio mo lau te inga no fionga le sui pandemia no wa to fa wa foi le te inga le Mtanga wenga mese o se manui la tele o se tanto o tunu e ala mai lea i to fa sai di na fioma ma go fa tai e taule hapo ma fa no te bala o toi na fioma de presidente o sesnok la o fioma pa uma go fariano se yuli fata tala lei pa uma se fioma ia tali fai tau mi la usanga tu sai ma le lenga la fioma ci ma mi la fioma pa Tonu rewa kuka malai le mata o fio sana lala. Wan fa mo mo o tini. No sunga tai tai sa ninga fa maro Simon mare ninga fa le ngana. Leo o isi sini autu ai message ru i mo mato never give up. Ta ua le sa wali mo mato fa ngamalanga. E message foi le sunga le sui parmia. No fionga tuala ke vanga konfasio. Amaro faftai mo sa uanga man maralenga taua awala mar fa moi moi ai o te fa pe atu ya suia lo sunga fa te lenga o sunga reven on sai e me skoi do fa fonga sila na malo Samoa yo nga tu mare di fano swala o vile lua fa pe foi le fa fonga te matai par mio Samoa yo nga fia me na o ta
A thio lo fionga i le sui palmio Samoa, fionga tuanga te vanga Bonifacio. Ia tana ne fu le sua lo sunga minsta o talonga. Ia mesi o la manuia. O fionga lo matia manu pesao. Sui mamalu o palimene e mesi minsta o capineta. Ia mesi fa urungo tanga luenga su maoti. Le foi su mai sui Mercato National Bank. Ia mesi foi o matua, mainga, me se foi o reto te mai tato au sisi, ia mantasi mai tato o ingles, o tato risk. Ia whapitono whapitalanga, rei au whai masui o le mato kulenga, o Cessnock. Ia whapea foi i au ta alo, o rea masini atu, ia au ngā tāronga o rempeka i whai e pale wharani. Tai lani fole suma lo suma minsta o na le mauma ta fai malanga. Ai ave au foi sui e mori atu se nga fa ftai. Malanga fa malo la fionga sui palmia. O le o matu mai se matu pala. Ile sauanga mata mo fie. Ma o sauanga foi le malo. O fonga foi le a sunga que mai te palmia. Ai fa pe sa mo atu. E o fonga ina le lawaso. Fa ftai le ti mai. Whaftai mo le sauronga whaai au, o le manilenga, mātanga mo fie. Ma o se whamunianga sini lea, ua whapale nai le tātou au Team Samoa. Whamalolo tō te whaitama, ai mesi o le sini mo mau, a wā Samoa, malana tupulanga whaiai. Whaftai whamalosi au, sini mo le tātou au. O le amato wō, ma le nganga o tumbu le nganga whaftai, wa mato taritonu wa te whamunuia Samoa ona tangata i li tātou au mato taritonu fui wa tāpua ia le tātou au a wā whalanga maia le mato tāpena tuai pe o tale masani ai so se malanga lava e tāpua ia e tānu i rona manuia au mai a roto whato tuanga ia i mato le mato hu le mato ver tātou au ia le amatu o ma le lotu malie ma le fie tele ma le amatu tausini o le mea ngate lo matu mo fai wa se ai mo Samoa kai tai o le malo le mesi o lanta ko inga e fie fai lo tfo le ngā whaftai o le o maua o lo e whamunianga i lato e moa lato pine le mesi e lawa pine o e taritonu o le tasi lea o na inga marosi i o wā lawa whala ngā mai na tau si o ai ya ta fa na so ta to ele uma foi na whaftai e tu sai ma le alo fata ua sa a o le tato maro Samoa ele lima se la ua fetala sa so swani maros ia wala ta penanga tato campaign mo Paris Farani o le mato te talo e iai whamnianga le tua a wala tato whainga malo tu sai ma te ingo malo ilona mani ilona manuia mesi la va se tina ino o aru fa na o mara e Samoa o mato nga fa stai ma le fanga e wa le o fa manuia malo Samoa i le mato fa ina malanga mato fa talanga le tu yo o tato wa ia manuia so i fu o tato aso. Ladies and gentlemen, today marks a poignant moment as we bid farewell to the leaders of Samoa, Deputy Prime Minister, the esteemed members of the government of Samoa, and our beloved Samoan people. Your unwavering support and blessings mean the world to us as Team Samoa prepares to embark on our journey to the Olympic Games in Paris, France. From the pictures at cute shores of Samoa to the bustling streets of Paris, our hearts are filled with pride and gratitude, knowing that we carry the hopes and dreams of our nation with us. The spirit of Samoa flows through our veins, guiding us as we strive for excellence on the world's stage. To the Deputy Prime Minister, Tuala Bonifacio, and the entire government of Samoa,
we thank you for your kindness donation of 500,000 tara. We extend our deepest gratitude for your invaluable support and encouragement. Your belief in our abilities and your commitment to nurturing sports in Samoa have paved the way for us to pursue our passion and represent our country with honor. To the people of Samoa, both near and far, your boundless enthusiasm and unwavering support uplift us. Though miles may separate us, we carry your cheers in our hearts as we compete amongst the best athletes from around the globe. Your faith in us fuels our determination to push harder, reach harder, and aim for the pinnacle of success, the pursuit of medals, and especially gold. As we depart for Paris, let us remember that we are not just athletes, but ambassadors of our nation's resilience, courage, and unity. We go forth not only to compete, but to inspire generations to showcase the indomitable Samoan spirit that knows no bounds. Together, let us embrace this moment with pride, knowing that we stand united as one nation, one team, one Samoa. With your blessings guiding us, we pledge to our all to honor our heritage and to make you proud. Whaftai te lawa. Thank you all from the bottom of our hearts. Whaftai, so if you work out this. Marole Samoa lo fionga paunga tali fai tau tuai le manlenga le fionga le suipani mese foi o le fionga tu sa o wal tanto team Samoa ma tau tu foi o le la msi ina o fionga mese tapu inga ya la fionga le ni sta muia le pronga ma ni foi le tapu inga tai mi lumo tanto fionga yo na o le hui vai o fale na ya moa e la yula e po itoa e fa mai e fola i to fa nino I'd like to acknowledge some of our sponsors and also our partners before we end with the acknowledgement of our Team Samoa. I'd like to acknowledge the Government of Samoa, the Ministry of Sports and Recreation, the Honourable Matthew Ringo Purcell, for the financial contribution, continued contribution and investment in sport. State-owned enterprises, International Business Finance Center, SIFA, Chairman of the Board, Taimadia Ernest Beetham. Thank you for your investment in the past years in sports. We'd like to make special mention of the Government of Australia, Pacific Oz Sports. Since 2020-21, your investment to the preparation of all our athletes here in Samoa and abroad. His Excellency Will Robinson, those before His Excellency, we thank you, Whaftai Tele, for the financial support that has enabled the Team Samoa athletes to prepare for Paris 2024. Ministry of Customs and Revenue, MCR, Fionga Yapunti Taleupu, DTF, Diomaina Fionga, Istanbul, Suipana. Thank you, Whaftai Mofa Mama Venga. The National Bank of Samoa, Fionga Tama, Michael Wapuswanga, Fionga Netula, Perfoi. We thank you for your patience and your tolerance in meeting our demands for our sports. For this venue, the Mountain Samoa Tourism Authority, and also the assistance in the past games, to the four Pativane, Petaya, Tevita, the CEO, Malo Whaftai Langamai Tato Talonga. I'd like to acknowledge the presence of our in-country management who are here with us, but also for the wider media, for your knowledge that most of our Team Samoa are now heading to Paris. I'd like to make special mention of Whaelo Tato Pulenga Loa Fio Mai Monta Neneas, the Fio Mai Ato Pepe Boyasiata, Jerry Warwick, the President of Samoa Weightlifting Federation, Pena foi non toka wao suma ya ele pelonge se mai tai fa ya o tu lai mai mo tato te mai tai
lo tau wā, tau sinyo, tono tātou, tālonga, o sisi mafi. Maro le pintinau. Dr. Susie Schuster, o le whaiaonga le po te kai maranga fo leo tātou of LC for the swimming, Mo Paris. Yeah, I'd like to welcome Mr. Yuta Abe, the coach of our wrestling team to Paris. Yuta, welcome to Samoa, and we wish you all the best. Sa lolo tu pisili tātou autostusi me whainga pānga I tātou athletes. I'd like to acknowledge the presence here of our two remaining athletes. I la ua tō lua o whapeona saungi mo whainga malanga Don Opelonge and Yuni Yara Saplena in the house today. Our chef de mission, he was now on his way to Paris. And in the house today, we have our general team manager, Tufunga Fritz Tuyami Sabaidaya. Mo na Silvia and Tapuinga Samoa, o lo tu visiti o le abifua Samoa, ta longa o le Rebecca. Luampe luas fumalfa, e ia jau le ava malfa no pa ia lo leo fa tau ba, fa ilo ai le mitina le nei tula. The Tatou Amifua, our flag bearer for Team Samoa and Samoa for Paris 2024 Olympic Games, is Sumaya Don Opelonge. Yeah, ole sikui leo le Tatou Whamoemoe, to no muli tuene nganga o whaftai, Tatou Marofa Rangia, no Suma Whawhenga, se foi lau whionga tui pātia, lau whionga le Evening Star, lea lau whionga Presidente o Tatou Saskon. Mal ABCS e whapeon tātou whatasi kuni tula whaftai mo teiki o no whaftai foi tātou whainga pānga o le media e tau rongo ma whaeilo ia mese leo ni beka o lo manai. Leo la tātou wala o tulua le tātou le sunga whawhenga inga sa tātou amata I tātou whaeilo I tātou maea lea ia o le leo na watu tātou Wena ata, tātou visual photos ia o whapea leo na watu I tau mawhatanga ma awa ma whanau la suma on sa. May peace, love, and fellowship of God the Father, the Son, and the Holy Spirit be with us and all God's children in the world, now and forevermore. Amen. Okay, may I ask our team Samoa to please come forward and to